Къардашлар, бизге къонакъгъа гелип Ислам гьажи бар. Бинаксдагъы гьюрметлибиз. Иншааллагь, Ислам гьажиге сёз бережекбиз, насигьатны Ислам гьажи этежек. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьу Таала, я Аллагь, къардашларым, бугюн къылажакъ жума намазларыбызны Аллагь къабул этсин. Жума гюн муъминлени сыйлы гюню, байрам гюню. Кёп агьлулар да, малайиклер де бу гюнге айрыча онгарылагъан сыйлы гюн. Оьзюню ичинде бир сагьат бар дей, не затны тилей туруп инсан шо вакътиге къаршы гелсе, Аллагь дуасына жавап бермей къоймайгъан. Сонг, къардашларым, бек къарайбыз, тергейбиз юрюлюп турагъан сизин межитдеги ишлеригизге, машааллагь. Жюнгютейни жамааты, сизден барыгъыздан да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Шо Аллагьны уьюн, бизин уьйлерибизни тамлары тегиш болсун, арив болсун деп айтып, гьар ким оьзюню уьюн онгарагъанда йимик, межитни тамлары да, гьар бир заты да эски болгъандан сонг, межитлени эски кюйде къоюп, къаравсуз къоймакъ бираз арив тюгюл экенин англап, межитни де арив этейик, тамларын да тегиш этейик деп айтып, гьар бир затын да онгайлы этейик деп айлангъаныгъызгъа, шо ишни елкегизге алгъаныгъызгъа барыгъыздан да, имамыгъыздан башлап, барыгъызгъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу межитни дагъыдан да арив этип, тамам этип, битдирип, Аллагьны уьюн онгаргъанлардан болуп, ислам динни аламатларын оьр этгенлерден болмагъа, шолагъа болгъан саваплар сизге де насип болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашларым, биз иман салгъанбыз Аллагьны къадарына. Гьар бир яхшы да, яман да, дюньяда болагъан бары да гьар бир иш Аллагьдан изнусуз болагъан зат ёкъ, Аллагьдан буйрукъсуз болагъан зат ёкъ. Муъминлени борчудур гьар бир болгъан ишге Аллагьдан гелгенин билгенден сонг сабурлукъ этип, къабул этип, рази болуп токътамакъ. Бу жума бизин, къардашлар, пашман жума эди биз, пашман жумабыз эди. Неге пашман жумабыз эди? Неге тюгюл эсе, бу жума бизин ювугъубуз, ёлдашыбыз, уллу алим Абдуллагь гьажибиз бу дюньядан гетмеклиги бизин юреклерибизни бек пашман этди, къардашларым. Аллагьны разилигине, къадарына разибиз, амма муъминлени аламатындандыр алимлер оьлген заманда юреклери пашман болмакъ. Абдуллагь гьажи бизин юртлубуз, жюнгютейлидир. Кёп динге пайда этген уланлардыр эди. Мадрасада охума башлагъан замандан башлап, Гьюсейин гьажини де, мени де оьмюрюбюз, яшавубуз шу къурдашлыкъ этип оьтдю Абдуллагь гьажи булан. Аллагьу Таала шу бизин ёлдашыбыз, алимибиз Абдуллагь гьажиге Аллагь оьз янындан чомартлыгъы булан уллу женнетдеги уллу даражаланы Аллагь насип этсин, я Раббал аламин. Гьар бир яхшылыкъгъа, даъватгъа, халкъны динге чакъырмакълыкъгъа даим бирче ортакъчылыкъ эте туруп яшав этдик. Эсимде бар бугюн йимик. Арсанали дадам, Аллагь даражаларын оьр этсин, я Аллагь. Савлай Дагъыстангъа оьзюню илмусуну баракаты да, нуру да яйылмакъгъа Аллагь оьзюню уллу себеп этген, Аллагьны уллу алими, валиси Арсанали дадам. Аллагь даражасын оьр этсин, я Аллагь. Билесиз чи, коммунистлени заманында алимлени де оьлтюрюп, межитлеге имамлыкъ этип юрютмеге адамлар да ёкъ эди. Гьарам малакъгъа бир алгьам, аттагьиятны эбехирли билеген адамлар, шолар эди лап да абурлу адамлар, межитлерде халкъны алдына чыгъып намазлар къылдырма тюшсе, шолай адамны тапса, сююне эди халкъ. Ончакъы да охугъан адамланы табып болмай эди. Арсанали дадамны Аллагь даражаларын оьр этсин. 3000-ден де къолай уллу алимлени, мутаалимлени охутуп чыгъарып, Дагъыстангъа да, савлай Россиягъа да, эки якъгъа кёп уллу алимлени чыгъарып, динни яймакъгъа себеп болду. Аллагьу Таала Арсанали адамгъа шолай уллу насип, тавфикъ этди. Аллагь ону даражаларын оьр этсин, оьмюрюн узакъ этсин, я Раббал аламин. Къардашларым, бугюн йимик эсимде, Арсанали адам бир гюн чакъырып, мени де, Гьусейин гьажини де, Абдулла гьажини де, дагъы да ёлдашларыны да айтды. Сиз, деп айтды, даъват этме тарыкъсыз, деди. Халкъны динге чакъырма тарыкъсыз, деди. Янгы межитлер ачылып турагъан вакътиде. Халкъны динге сиз чакъырмасагъыз, ким чакъыражакъ? Гьали барыгъыз, гьали халкъ жыйылагъан ерлер, не ерлер бар? Къабурлар бармы? Базарлар бармы? Не ер бар? Барыгъыз халкъны динге чакъырмагъа деп, шолай буйрукъ булан йибере эди бизин Арсанали адам. Шунда Жюнгютейни, Мажалат авулда шо базарына бир лап бийик чыргъа да минип, мен де, Абдулла гьажи де, Гьусейин гьажи де микрофонлар да тутуп, халкъгъа, янгы мутаалимлер охуп турагъан вакътилерибиз, чыгъып насигьат этеген заманларым мени эсимде бар, сизин де эсигизде бар буса да ярай, къардашларым. Шолай гьар ерлерде Абдулла гьажи Аллагьны ёлуна халкъны чакъырып турагъан пасигь тили булангъы, яхшы динге, халкъгъа пайда, манфаат гелтирген уллу алим эди. Аллагь ону даражаларын оьр этсин, я Аллагь. Къардашларым, бир адам оьлген заманда шону узата туруп чыкъгъан халкъ лап арив шагьатдыр шо адамны яхшы болмакълыгъына. Бир яхшы адам оьлген заманда тазиятына чыгъагъан халкъ да кёп бола. Неге? Кёп халкъ шону сюе болгъан экен. Кёп халкъ шону абурлай болгъан экен. Кёп халкъ шогъар юрегинде сюювю болгъан экен деп айтып, биз юрекге шолай ойлар токъташдырмакълар геле, эгер де бир адам оьлген заманда шону гёммеге узата туруп чыкъгъан халкъны санаву кёп буса, иншааллагь, шо Абдулла гьажини узата туруп гелген чакъы халкъ да, иншааллагь, къыямат гюн шагьатлар болур. Абдулла гьажи бек яхшы динге пайда этген уллу алимлерден эди, тизив уланлардан эди. Аллагь ону ахыратын онгарсын, я Раббал аламин. Абдуллагь ибн Амр ибн ал-Ас радияллагьу ангьудан гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси: мен эшитдим дей бир гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалламны айта туруп: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهلاء، فسئلوا فأفتوا بغير علم، فضلوا وأضلوا. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалламны бир гюн айта туруп эшитдим дей. Аллагьу Таала бу илмуну бирден ломмай алып тайдырып къоймай халкъ арадан. Аллагьу Таала ер юзюндеги илмуну халкъ арадан алажакъ дей, алимлени дюньядан алмакъ булан. Алимлени оьлмеклиги булан асыра халкъ арадан илму гетме башлажакъ деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассаллам. Дюньядагъы шолай алимлер гете, гете, гете туруп, дюньяда къалажакъ дей лап билимсиз халкъ, жагьил халкъ. Олагъа бир сорав берсе, билме де билмей туруп, англама да англамай туруп, халкъгъа соравларына жавап береген, жавап бермеге игитлик этеген шолай бир билимсиз халкъ гележек дей. فضلوا وأضلوا. Шолай халкъны башын тутуп юрюйген болгъанда, илмусу да ёкъ адамлар, шо заманда олар оьзлер де адаша дей, халкъны да адашдырагъан заманлар гележек дей. Гьасанул Басри рагьимагьуллагьу таала айта болгъан: موت العالم ثلمة في الإسلام لا يسدها شيء ما طرد الليل النهار. Алим оьлмеклик ислам динде бир уллу бош ер къалып, бошлукъдур деп айта. Алим оьзю халкъ арада тутгъан ери, алимни юрютеген иши, алим таймакъ булан шо ер бир бош кюйде къалып къаладыр. Ислам динни ичинде бир бошлукъ йимик болуп къаладыр. Шо бошлукъну дагъы бир заманда да, бир затда дагъы толтуруп болмас йимик шолай бошлукъ къаладыр деп айта. Шо ер бир тешик йимик бош болуп къалады, алим тайгъан заманда. Ислам динге шолай къыйынлыкъ, ислам динге шолай гьал геле дей, алимлер дюньядан гетген заманда. Саид ибн Жубайр рагьимагьуллагьу таала бугъар сорагъан заманда: «Къыямат гюнню аламатларындан недир? Халкъны гьалек болмакълыкъны аламатлары недир?» – деп сорагъан заманда, Саид ибн Жубайр рагьимагьуллагь, радияллагьу ангьу, айта болгъан: «إذا ذهب علماؤهم». Къыямат гюнню ювукъ болмакъны аламатлары ва халкъны гьалек болмакълыкъны аламатларындандыр дюньядан алимлер гетмеклиги. Алимлер, дюньядагъы алимлер оьлюп, оьлюп бите турса, олар оьз оьмюрюн багъышлады илмугъа. Оьз оьмюрюн илмугъа багъышлагъан, оьз оьмюрюн илмугъа берген алимлер гетмеклиги, къардашларым, не бола? Шо оьзлер булан бирче илмуну алып гете олар. Гьали оланы орнуна шолай алимлер токътамакъ учун, оланы орнун алимлер тутмакъ учун нечакъы оьмюрюн олар зая этме тарыкъ, харжлама герек, багъышлама герек Аллагьны дини учун, илмуну талап этмек учун. Аллагь жалла жалалугьу бир Къуран аятында айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Аллагьу Таала оьр этедир иман салгъанланы сизин арагъыздан ва оьзлеге илму бергенлени Аллагь дагъы да оьр даражалагъа гётередир, дей. Муъминлени Аллагь эсгерди, оланы Аллагь даражалар бере деп айтып, амма илму берилген муъминлени буса олардан да оьр даражалагъа гётередир деп Аллагь шагьатлыкъ этди. Неге? Башгъа Къуран аятында Аллагь дагъы да шагьатлыкъ эте, алимлеге айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Гертиден де герти Аллагьдан лап бек къоркъагъан къуллары алимлердир деп айта. Алимлер гьалалны да биле башгъалардан яхшы, гьарамны да биле башгъалардан яхшы, гьадислерден де, гьар бир затдан да охуй туруп, яхшы ёлну да, яман ёлну да, яхшыны да, яманны да, гьалалны да, гьарамны да бек айырып бажаргъан чакъы адам Аллагьдан къоркъуву да гючлю бола. О саялгъа Къуранда Аллагь да айта, Аллагьдан лап да инг де бек къоркъагъан къуллары алимлердир деп айта. Аллагь шагьатлыкъ эте: менден бек къоркъагъан къулларым алимлердир деп айта. Имам Табарани, имам Баззар, Абу Яъла, Ибну Асакир гелтирген гьадис Абу Дардадан радияллагьу ангьу къал: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وموت العالم مصيبة لا تجبر، وثلمة لا تصد، وهو نجم طمس، وموت قبيلة أيسر من موت عالم. Алим адам оьлмек, о бир мусибатдыр дей, оьзюню бир зат булан да орнун тутуп, тазалап, къутулуп болар йимик зат тюгюл дей, шолай бир уллу мусибатдыр дей. О бир къалып къалагъан бир уллу тешикдир дей, оьзюню бир зат булан да дагъы толтуруп болмайгъан бошлукъ. Алим деп айта, о бир, ону оьлмеклиги бир юлдузну сёнмеклиги йимикдир дей. Савлай бир жамаат, халкъ къырылып къалса да, шо да енгилдир дей бир алим оьлмекден эсе. Неге? Билими ёкъ алим, жагьил халкъ, билимсиз халкъ оьлюп къалмакъдан ончакъы уллу зарал болмай ислам динге алим оьлмек йимик. О себепге, къардашларым, биз барыбыз да къаст этме тарыкъбыз, аявлу къардашларым, алимлерден дюньяда бар чакъы заманны узагъында олардан пайдаланмагъа, илмусундан пайдаланмагъа, Аллагьу Таала оьзлеге берген илмулардан, олар чыгъарагъан закатларындан, илмусундан пайдаланмагъа, пай алмагъа, илмулары булан амал этмеге къаст этме тарыкъбыз, алимлер арабызда бар чакъы заман. Гьасанул Басари рагьимагьуллагьу таала ва башгъалары да айта болгъан, Саййидина Умар радияллагьу ангьу да айта болгъан, бугъар ошагъан сёзлери кёп геле гьар бирисини: «موت ألف عابد قائم الليل صائم النهار أهون من موت عالم بصير بجلال الله، بحلال الله وحرامه». Бир адам, абид адам, Аллагьу Таалагъа гечелерине туруп ибадат этеген, гюндюзлерине ораза тутагъан, шолай ибадатчы халкълардан 1000 адам оьлюп къалмакъ енгилдир дей бир алим оьлмекден эсе. Оьзю гьалалны да билеген, гьарамны да билеген, динин де, Аллагьны яхшы англагъан шолай алим оьлмекден эсе, гечелерине юхламай ибадат этеген, гюндюзлерине ораза тутагъан 1000 адам оьлмек енгилдир шолай бир алим оьлмекден эсе, деп айта болгъан Умар асгьаба радияллагьу ангьу. О саялы, къардашларым, биз билме герекбиз, Абдуллагь гьажи бираз дюньядан гетгинчеге тюрлю-тюрлю сынавлар булан Аллагь оьзюню аврув булан сынады. Аврув булан инсанны Аллагь сынамакъ, Гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эсгерилгенине гёре, Аллагьдан гелеген балагьлар да инсанны иманыны къадарына гёре боладыр деп айта. Иманы гючлю адамгъа гелеген сынав да гючлю бола дей. Иманы бираз шо уллу балагь гелип къалса, имандан чыгъып къалма бола буса, шогъар гелеген балагьы енгил геле дей, сынавлар енгил геле дей, имандан чыгъып тайышып къалмасын учун. О саялы нечакъы да дюньядан гетгинче Абдуллагь-гьажи аврув булан ябушду. Адамлар чыдап болмас йимик аврув эди. Аллагьу Таала, я Аллагь, Абдуллагь-гьажини шо аврувуна сабурлукъ этмеклигине биз де тамашалыкъ эте эдик, къардашларым. Абдуллагь-гьажи дюньядан гетгинче алдынгъы гюнлерде айта болгъан агъасы Мирзагъа: «Мирза агъай, бир затгъа сююнемен», — деп айта болгъан. Шу гелген аврувгъа, Аллагьдан гелген аврувума асилик этмей, юрегим булан рази болуп токътагъаныма, шо ёлдан таймагъаныма шюкюр этемен Аллагьгъа, Мирза агъай, деп айта болгъан агъасы Мирза. Бир де асилик этмеймен, разимен шо Аллагьдан гелген шо аврувума, бир де гьалеклик де этмеймен, асилик де этмеймен Аллагьдан гелген сынавгъа деп, шолай сёзлер булан гетди дюньядан Абдуллагь-гьажи гетегенде. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط». السخط. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: инсангъа береген, Аллагь янындан гелеген сыйлы жазалар боладыр дей, огъар гелеген балагьны уллулугъуна гёре. Аллагьу Таала биревге уллу жазалар, саваплар берме сюе буса, огъар гелген уллу сынавгъа гёре бола деп айта. Аллагьу Таала бир халкъны сюйген заманда оланы Аллагь сынайдыр дей. Ким шо Аллагьдан гелген сынавгъа рази болуп токътаса, шогъар да Аллагьны разилиги бола. Амма ким адам Аллагьдан гелген сынавгъа ачувланса, шогъар да ачувланмакълыкъ бола деп айта. Имам Тирмизи гелтирген гьадис, къардашларым. Ан Аби Яхья Сугьайб ибну Синан эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, къардашларым, бек уллу ажайып деп айтгъан муъмин адамны гьалы. Муъмин адамны гьалы бек ажайыплы гьал деп айтгъан. Муъмин адамны къаркъарасына, дюньясына гелеген гьар бир гьалында уллу яхшылыкълар бар муъминлеге дей. Ону утдурагъан заманы ёкъ дей. Эгер де муъминге бир сююнчлюклер гелсе, муъминлер не эте? «Альгьамдулиллагь» деп Аллагьгъа макътавлар эте. Шо гелген сююнчлюгюне Аллагьгъа шюкюр этгенде, шо да шогъар яхшылыкъгъа, савапгъа айлана. Эгер де муъминге Аллагьдан бир сынав гелсе, шо сынавгъа да сабурлукъ этсе, шо да шогъар яхшыдыр, шо да шогъар савапгъа, даражагъа айлана. О саялгъа, къардашларым, муъминлени гьаллары капирлени гьалына ошамайдыр. Капирлени умут этегени де ёкъ, бир заты да ёкъ. Яшайгъан яшаву шу дюнья яшав. Женнетлени де олар билмей, женнетлени де умут этмей, Аллагьны разилигине етишейик деп айланмай. Аллагь йиберген ахырынчы элчи пайхаммаргъа да иман салмагъан. Олар дюньяда гёреген зат шу дюньяда, яхшы буса яхшы, яман буса яман. Амма муъминлени бары да савлай дюньясы, яшаву, бары да яшавунда гелеген затлары бары да муъминлеге хайыр. Сынавлар гелсе, сабурлукъ эте, даражалары гётериле. Сююнчлюклер гелсе, Аллагьдан ниъматлар гелсе, шогъар да сабурлукъ, шогъар да шюкюр эте, шо да шогъар хайыргъа, савапгъа айлана. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин эшитгенбиз чи, къардашларым. Муъмин адамгъа къолуна бир тегенек де гирмес, шо гирген тегенек булан гюнагьы гечилип тюгюл эсе, женнетдеги даражасы гётерилип тюгюл эсе. Бу оьтюп барагъанда бир тегенек тюртюлдю бармагъынга, гирди бир тегенек. Шо тегенек сама да, дей, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, муъминни гюнагьын чая, дей, женнетде даражасын гётере. Дагъы да бир гьадиси бар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Гьадисни маънасын айтайым. Аллагьу Таала гьар бир муъмин адамгъа женнетде онгаргъан оьзюню хас даражалары бар деп айта. Аллагьу Таала, эгер де оьзюню къулу шо женнетдеги даражалагъа етишер чакъы амаллары етишип битмей тура буса дюньяда яшагъан заманда, шо даражаларына гётермек учун, дей, Аллагь шогъар дюньяда тюрлю-тюрлю сынавлар бере деп айта. Тюрлю-тюрлю сынавлар. Шо сынавланы, шолагъа сабурлукъ этмек булан Аллагь жалла жалалугьу шо къулун женнетде шогъар онгаргъан даражалагъа, шо сынавлагъа, балагьлагъа, аврувлагъа, биревю оьлмеклиги, къардашы оьлмек, яшы, авлети аврумакъ, къатыны дюньядан гетмек, оьзюню къаркъарасына аврув гелмек, сынавлар тюрлю-тюрлю бола чы. Къайсы гелсе де, не зат гелсе де, шо дюньяда Аллагь сынавлар бермек булан, шо женнетде онгаргъан даражасына етишип бажармай тура буса ибадатлары булан, шо сынавлагъа сабурлукъ этмек булан гётере дей Аллагь жалла жалалугьу. Шо саялы, къардашларым, Аллагьу Таалагъа биз тилейбиз. Шу бизин юртлубуз, жюнгютейлибиз, бизин кёп сюйген дин къардашыбыз Абдуллагь гьажибизни Аллагь жалла жалалугьу чомартлыгъы булан, сыйлылыгъы булан женнетде шагьитлени даражаларына гётерсин, я Аллагь. Шагьитлер булан бирче тургъузсун къабурлардан турагъан заманда, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар: «Мени умметимде къазаватда оьлген шагьитлерден къайры да шагьитлер бар», — деп айта. «Вагь, я Расулаллагь, олар да кимлердир? Олай шагьитлер де бармы?» — деген. «Олай шагьитлер болмагъан буса мени умметимден, нече де аз болар эди шагьитлер мени умметимден», — деп айтгъан. Къазаватда оьлген адамлардан къайры дагъы шагьитлер ёкъ буса, нече де аз болар эди олар деп айтгъан. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечесе гьадислери бар. Дюньяда умметинден къазаватда оьлмесе де шагьит бола деп айтып эсгерген адамланы санавлары. Оланы бирлерине гёре, яш табагъан заманда оьлюп къалгъан къатын да шагьитдир деп айтгъан. Батылып оьлген адам да шагьитдир деп айтгъан. Оьзюгер бир чир, там авуп оьлюп къалгъан адам да шагьитдир дей. Оьзюгер бир зат гелип урунуп оьлюп къалмакъ булан да оьлген адам, шо да шагьитдир дей. Оьзю бир от тюшюп, отдан яллап оьлген адам да шагьитдир дей. «والمبطون شهيد». Оьзюню къаркъарасына бир яшыртгъын аврув болуп, шо аврувну себебинден оьлюп гетген адам да шагьитдир дей. Алимлер айта, «والمبطون» деген заманда гьалиги замандагъы шо онкологиялар, шо коронавируслар, ваба, таун деп айтагъан аврувлардан оьлген адамлар да шагьит дей. Шо ваба, таун йимик халкъгъа бек бир-биринден гёчеген, югъагъан аврув эди шо коронавирус деген. Шолай аврувлар болсун, муна шолай аврувлардан оьлген адамлагъа, иншааллагь, умут бар, даражалар етишмеге, шагьитлени даражаларына тангала къыямат гюн. О саялы, къардашларым, адамлар гьали арт вакъти онкология аврувлар кёп болгъан гёребиз. Гьалиги арт вакъти заманда тюрлю-тюрлю хатарлар, балагьлар кёп болгъан. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгерилип, шо тайпалагъа гирген адамлар, иншааллагь, умут этебиз, тангала шолар да шагьитлер булан бирче туражакъ деп айта. Иншааллагь. Аллагьны рагьмусу кёп, Расулуллагьны сёзю гьакъ, герти. Иншааллагь, биз тилейбиз, бары да бизин дюньядан гетгенлерибизге де, бизин ёлдашыбыз Абдуллагь гьажиге де тилейбиз шо сыйлы даражаланы. Аллагьу Таала, я Аллагь, ондан сонг гелеген, ондан сонг дюньядан гетме тюшеген бизин де имандан сакъласын, дюньядан гетегенде имандан гетмеге Аллагь бизге насип этсин. Къардашларым, гёресиз чи, илму бек тарыкъ зат. Илму булан амал этмеге де тарыкъ. Илму да тарыкъ, амал да тарыкъ. Илму булан амал этмек болажакъ, къардашларым, биз беш де намазны вакътисинде къылсакъ, къылагъан намазларыбызны Аллагьны уьйлерине, межитлеге барып къылсакъ, жума намазны чакъырагъан тавушну эшитген заманда жума намазланы къоймай, жума намазлагъа юрюсек, Рамазан айны оразаларын да тутуп, Аллагь борч этген гьажлар къылмакъ харжыбыз бар буса, гьажлар да къылсакъ, шо заманда, иншааллагь, биз болажакъбыз Аллагь берген сыйлы илмулар булан амал этгенлер. Бир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир гиши айтгъан: «Я Расулаллагь, мен, — деп айтгъан, — кёп этеген артыкъ ибадатым ёкъ», — деп айтгъан. «Мен беш де намазымны да къыламан, — деген. — Рамазан айны оразасын да тутаман, — деген. — Аллагь гьалал этген затны да гьалал этемен, гьарам этген затны да гьарам этемен, — деген. — Мени ахыратым не болур, я Расулаллагь?» — деп сорагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ким адам шу сен этеген амалланы этип оьлюп гетсе, шо адам женнет агьлу», — деп айтгъан. Гёрдюгюзмю? Намазларын да къылса, намазларын, оразаларын да тутса, шариатны гьалал затларын да билип, шоланы да юрютюп, гьарамларындан сакъланса, иншааллагь, шогъар женнет, иншааллагь. Шу пана дюньяда, къысгъа дюньяда, гёрегиз, дюньягъа алданып гетмейик. Гьалалны да билейик, гьарамны да билейик. Аллагьны разилигин ахтарайыкъ. Аллагь барыбызгъа да тавфикъ берсин. Ахыр калимабызны «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадун расулуллагь» деген калима булан дюньядан айрылагъан заманда айрылып, Аллагьу Таалагъа разилигине де етишип, Аллагьгъа шо гьалда ёлукъмагъа Аллагь барыбызгъа насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Абдуллагь. Ислам гьажи, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Сиз этген насигьатдан пайдаланмагъа барыбызгъа да Аллагь тавфикъ, гюч берсин, я Аллагь. Шунда бир-эки билдирив бар эди, Гьюсейн ака айтып гелген эди. Нечик де шу органлардан да билдире, олар билдирмесе де, оьзюбюзню де, бусурман адамны борчу. Гиши башлап оьзюне де зарал этме ярамай, оьзюнден оьтюп башгъагъа да зарал этме ярамай. Шо гьакъда гетген алдагъы жумалар насигьатда болгъан эди, Гьюсейн гьажи этген насигьат. Эсигизде де барыгъызны да. Шо байлавлу нечик де гьали гелеген къыш, машинлер почти барыбызныки де бар, къардашлар. Машинлени гьайдагъандан сонг олар гьар зат ягъындан чара да гёрме тарыкъбыз. Заманында къышлыкъ тюгюл чю, эрде гийдирме тарыкъбыз. Явгъанда, бузлагъанда гийдиреген зат тюгюл. Гьали бираз тез гьайын этме тарыкъбыз, къысгъача. Шону йимик, ёлда нечик де школагъа юрюйген яшлар, машаллагь, юрютмейче гьали кёп орамлар асфальтда болду. Гьайдайгъанлар да кёп ва бек гьайдайгъанлар да кёп. Аллагь сакъласын. Нечик де шогъар да хантавлукъ этмегиз. Шогъар да агьамиятыгъызны беригиз. Заманында шу машинни догъруча эрин хасокъда гьайын этигиз, къардашлар. Бирдагъы бир билдирив. Шунда бир нече жума алдын шу Ханлик авуллу кюйсюз яш Алиев Гьусен, шогъар сбор объявить этген деп сёйленген эди, Гьусейн гьажи айтгъан эди. Турцияда шону лечить этмеге тарыкъ деп айтып, шогъар 20 миллион сбор объявить этилген эди. Шону кёп ягъа жыйылгъан, альгьамдулиллагь. Шунда эки улан бар эди, бирини аты Умахан, мен билеген кюйде. Шолар къырда токътажакъ. Шолар, иншаллагь, чыкъгъанда болагъанлар кёмегигизни этерсиз, Аллагьу Таала къабул этсин. Аллагь кёмек этсин о авруйгъан улангъа да, Гьусенгге де, ва бары да бусурмангъа да, я Аллагь. Гьали, къардашлар, къырдан гелген жаназалар.